cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee yɛ ner kɔ cia ben kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ lɛr liŋ. Kɛ thuŋ nɛn ti nath in lɛr banɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca tha̱a̱ny inɛ. Ti kɛ kuäär Mundɛɛr West Commissioner ci yiëëdɛ ca lat ɔ cɛ lɔ̱ŋ, ti kɛ run ti 65 kä rɔ̱diɛn. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛn channel mɛ go̱rɛ bi subscribe kɛ bi lɛr kɔ̱kiɛn bi ka liŋ. Banɛ wä rɛy lɛr mi naan banɛ cu liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö tëëkɛ wun mi ci kɔn a kuäär Mundɛɛri mi cɔali Samson rɛy wec kä South Sudan kä Juba. Ca lat ɣöö jiɛn yiëëdɛ tëëkɛ run ti 65 kä rɔ̱diɛn. Ɛn kuäär kiɛ commissioner ɛmɔ ca lat ɣöö ɛ ram kɛl mi ci kumɛ South Sudan kiɛ buɔ̱n SPLM party nhɔkni kɛ ruɔ̱n 2005. Cɔal ciötdɛ i̱ Samson Arabi. Samson Arabi ram kɛl, mi ci lɛt kä kumɛ min te rɛy wec kä South Sudan ɛn tämɛ. Nikɛ kɔr gua̱th mi ci wä ce̱tkɛ mɛn cia liŋ. Ca lat ɣöö yiëëdɛ wëë jiɛn duel wal rɛy wec kä Juba gua̱a̱th mi ca lat ɣöö te ki̱mni rɛɛtdädɛ. Ɛn jɛn tëëkɛ riɛk mi te rɛydɛ cua jɛ cuɛ wä rɛt rɛy duel wal ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn wä duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk thi̱n. Ca lat ɣöö Samson Arabi ɛ ram kɛl kä ji̱ siasin kɛn i̱ ti kɔn la politician mi te gua̱a̱th ëë tha̱a̱ny kɛ mal thi̱n ni kɛ ruɔ̱n 2005 kiɛ Comprehensive Peace Agreement, kiɛ CPA rɛy wec kä Nairobi, Kenya, mëë ca wä tha̱a̱ny ni wi̱ni kɛ ruɔ̱n 2005. Kä jɛn bä cua jɛ kuany, rɛy wec kä South Sudan ala kuäär kä Mundɛɛri ni kɛ ruɔ̱n 2010 kä cua jɛ wä ka̱p piny kɛ ruɔ̱n 2012. Jɛn gua̱a̱th ëëdan ëë wä kuäärɛ wëë thuɔ̱k thi̱n. Ɛn täämɛ ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn ɛ tëëkɛ run ti 65. Jɛn bä ca lat ɣöö tëëkɛ gaat ti cop kɛ 20 ti cɛ ba̱ny piny, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ti la gaatkɛ. Cɛ gaat ŋuan lo̱ŋ, ti cop kɛ 20, cɛ kɛ dap ɛn wut ɛmɛ, kä jɛn tëëkɛ run ti 65, la run däp kädɛ kä jɛn gua̱thdan ɛn wä yiëëdɛ wä lɔ̱ŋ thi̱n ɛnɔ. Kɛ run 65, mɛn cɛ la̱t cɛ tekɛ gaat 20 kä jɛn cɛ kɔn a kuäär rɛy wec kä Mundɛɛri ala raan commissioner. Kä jɛn bä ram kɛl mi ci lät kɛ SPLM party kiɛ kä South Sudan, gua̱thidan ɛ sign kɛ CPA thi̱n kiɛ Comprehensive Peace Agreement ɛ ca la rɛy wec kä Nairobi. Nɛmɛ ɛ jɛ lät dan di yɛn liŋ kɛ kui̱ wut nɛmɛ, wut cɔal Samson Arabi, ram kɛl, mi ci kɔn a lät kiɛ mi lät la kuäär rɛy wec kä South Sudan kɛ kɔr gua̱thidan. Ɛn täämɛ ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn ɛ tëëkɛ run ti 65. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n, bi subscribe kiɛ bi nyuani kɔ̱kiɛn jɛn gua̱th bi lɛr kɔn bikɛ thuɔ̱k thi̱n nɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc, lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.